Jotono hambai tei jotono khulumkha ani Twimuk channel ni video nai tongnai ani takhuk tei bukhuk songno. Ang tini norokno mangpili rwnai haini hai chini Barai Kwpla kamini chini bukhukjwk okra Simul Rani Jamatia ni boni nukhungo chubalaimani Barai Kwpla kamini Tipra Motha song jotono oro tini phaiwi phuaini simi ni bono chubalaimani phailaikha. Boni nok kwchwi kwpla khe nugwi kha yoklaiwi borok je chuktwi khe Barai Kwpla kamini borok Tipra Motha song chubalaimani phaikha. Borok belai no kwrwija, borok boni chini bukhukjwk okra boni bwsaibo kwrwija, hwnkhe bwsa bwtwino bo omo hai kheno tabok jora chuktwi chuya twi kheno bo je mansak bwsano palaiwi tongjago. Hwnkhe takhuk tei bosong haini bagwi kha tonglai manliya Barai Kwpla kamini Tipra Motha song borok jotono salaiwi bono le chwng je chuktwi phano ma chubalaisinai hwnwi, borok takto watwini season ni jora watwi phaikhe borokni nok kwpla hamya ba watwi rok kwlainai haini bagwi borok oro je chuktwi borok tinini salo chubalainai, baksa ba waruchibo, baksa watoi tang tobo, baksa ba tang tai tobo, baksa ba tin kwtal pai tobo, omo hai kheno borok je borokni chuktwi kheno oro Barai Kwpla kamini borok rok chubalaimani tabok phaiwi borok je mansak tangwi tonglai phaijago. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song chwng tabok swnglainai, puila swkang nini bumung sagradi. Ani bumung Milon Rani Jamatia. Ani para hwnkhe Barai Kwpla kami. Hwnkhe tini Barai Kwpla kami song Tipra Motha song nirokni nogo phaiwi nirokno kwrwi khe nugwi nirokno nukhungno chukjaya khe nugwi nini oro samung tangwi tongphaibaikha, borok je mansak nirokni nukhungo chubalai tongphaibaikha, nok tang rwani phaiwi nini bwkhao le nwng bahai ma tongkha sai khna gadi. Poila o jotono hambai, chini Barai Kwpla Tipra Motha songno hambai belai ma rwo. Borok tini ani nukhung chukya no, ani nok tangjaknai rangsa se kwrwi, nok khakhorjaknai rangsa se kwrwi, a jora bipor o borok ano tini phai chuba phaimani bagwi ang belai ni khusi, ani kha o belai ni khusi, borokno belai ni hambai ma rwo. Ang kwrwi twtwi si ang nogo ani ajinai borok sa si kwrwi, ang ibo pori tongjajago, ang kono motwi kono motwi khe si nok hathi haba rok jugalwi chalai tonglaijago, ang college bo nokni lasai porijago, rang rok kwrwi bui hai bara rok tongjakmaya. Hwnkhe Nwng bo class o tabuk pori tong? Ang last year fifth semester o pori tongo. Tei sixth semester pai kheno ani college painai, tei bosor o tei tongkho 6 month rok wngnai, ang khe ani college painai complete wngnai. Hwnkhe nini baba to tabuk jora kwrwi jakha, hwnkhe bo bisi rogo nirokno yakarwi kwlang thangkha, hai khe ba mwtai chawi kwlang thangkha nini baba? Ani baba ang 6 bosor phuru nwng kwlang thangha chwngno 2006 wngnai na asa ang bwswrai bo moito ma choliya haibo 2006 wngnai hwn kha o chongma tongo. Hwnkhe nini baba to kwrwi jakha, mwtai chawi thanglangkha, hwnkhe nono to bahai rok khe phwrwngwi tongjak, nini ama to tangma jaliya, twima jaliya, bahai rok khe phwrwngwi tongjak. Ama nono nirokno phwrwngwi charwi tongjak. Ama age mokol tei kisa nugwi tangma tongphuru bo bati rok bogwi rega rok tangwi ano phwrwngjago. Hwnkhe tabuk 2 bosor kanai ha ama tangmaliya, mokol nukliya, hakhe ang tak pore twtwi tangma tongjago. Ama 2021 October ni simi khe mokol nukliya khe samung tangjakmaliya ani ama. Age ba bo ano bati rok bogwi rega rok tangwi ano phwrwngwi aswk jora tei phailaha ani ama. Bo saichung no tangwi ano haikhe phwrwngwi. Hwnkhe nini ama to kok rok sa si samaya wng khwnabo, bo kubui de? Aswk chwng hai khe clear khe samaya, haibo bo bile wngsoya khe samao, haibo chwng hai khe srai srai khe samaya bui, baksa busu busiya, je gandra kuk tongnai rok, borok kaisa kisa misa busiwo. Aswk tei alka borok rok busiya kaham khe, hwnkhe busiya phuru hwnkhe ang ma sao rok, ang loge kuk khe ma tongo boni loge bo, iyang iyang thang phano loge kuk khe ma thang ta boni loge boni kokno busiya ba, bui busiya ba. Hwnkhe teibo chini Tripura hasteo chini Tiprasa rok kwrwi nukhung nirok hai kwbangma tongkho, bo hai rokno nwng twma kok kwcharo chwng? Kwrwi borok rokno chuba baidi hin ani koimung, teibo chukya nukhung chukya rokno naikolwi haikhe chubalai khe teibo chanai. Takhuk bukhuk song, nirokno ang mangpili phunukha, nirok ani ukulok nukbai khana, borok kwnwi kheno nukhung khalawi tongjago. Bo, boni bwsa, bwswk bosoro nini baba mwtai chang thangkha, nwng bwswk bisi bo? Ang 6 bosor, 2006 wngmani. Ang 6 bosor kaha aphuru. Aswkno boni baba bono yakarwi kwlang thangkha, haikhe borok boni ama kokbo manjaya. Je mansak bwsa bwtwino bo charwjak tongjago, borok kwnwino belaino borok nukhungo borok kwrwijak. Haini bagwi nirok je tabok video nuk tongnai, nirok kisa borokno kha haya wngwi khao maya tongkhe nirok phaiwi oro chuba phaija baidi. Omo thai wngkha kami Barai Kwpla, Waimara bisio kwlaibo. Haini bagwi nirokno ang joto ani Twimuk channel ni video nai tongnai, ani takhuk bukhuk kha gwnang borok rok nirok chubamani muchugwi tongkhe, khao tongwi tongbaijak khe nirok jotono phaiwi ta chini bukhuk okrajwk Simul Rani Jamatia ni nukhungo phaiwi tei oro nirok phaiwi borokno je mansak rang puisa haya khe ba chamung borokno chuba phaijadi hwnwi nirokno ang jotoni thanibo ang Twimuk channel ni phaising twibo nirokno jotono ang koi horjak wngkha. Tei oro chwng teibo swnglainai, oro phai tini chini Tipra Motha ni adong rok phaiwi oro borok nukhungo samung tang tongphainai chini takhuk rokni khuk twibo chwng kok thaisa thainwi swngwi nailainai. Nirok nai tongdi o mangpili no, ang nirokno teibo phunuknai, nirok nai tongmani bagwi teisa nirokno hambai. Phaibaidi joto bayaro, chini samung tangnani. Baksa ba damra twidi, baksa ba langa hordi, baksa ba kasleng khadi. Phaibaidi joto bayaro, chini samung tangnani. Baksa ba damra twidi, baksa ba langa hordi, baksa ba kasleng khadi. Phaibaidi joto bayaro. Khoksa tongmili joto pungbai kha, sal bo kaui phaikha. Khoksa tongmili joto pungbai kha, sal bo kaui phaikha. Maichu chubaidi, dama twidadi. Maichu chubaidi, dama twidadi. Thangna jora sokphaikha. Phaibaidi joto bayaro, chini samung tangnani. Baksa ba damra twidi, baksa ba langa hordi, baksa ba kasleng khadi. Song tabo oro chini bukhukjwk okra Simul Rani Jamatia ni nukhungo phaiwi Barai Kwplani Tipra Motha song borok je chuktwi borokni nukhungo chubawani phailaijak borokni nok kwchwi kwpla khe nugwi oro borok je mansak Barai Kwplani kamini Tipra Motha song borok joto phaiwi tinini salo tanglai phaijak. Haini bagwi oro khoroksa ang oro Tipra Mothani adong chini sir bo bai chwng koklam salainai. Omo hai khe borok Tipra Motha song kami kami haya khe ba para rok mai kwrwi nukhung rokno kwbangma no chubawi tong, botorokno bo swnglainai tei bo omo hai tini oro borok chubalai mani thani bo nok tangwi twma twma borok chubalaini botorokno tei bo chwng silainai. Puila swkang sano swngra nini sinimung ragroi puila swkang. Ani mung hwnkhe no Bijoy Da Jamatia. Chini omo hwnkhe Barai Kwpla kami. Barai Kwpla kami. Block hwnkhe Kila RD block. Kendro hwnkhe Bagma kendro constituency. O, hinkhe chwng kaisa oro chini bukhukjwk bai ani buaijwk kwlaibo. Boni ekdom nukhung ekdom ochol wng tongma ba, tabuk watwi rokni season ba, nok rok bo tak bwskango watwi rok, nokbar rok phaila hwnkhe boni nok rok pura si bai khurui yakrwi rukjak pai bainai. Hinkhe chwng kaisa decision nalaikha, chwng chini oro chini Barikapla ni kamini wngwi chwng joto pal khlaiwi, chwng bono kaisa je chwng mamani kwbang kaham kaham khe tole khailai maya, je chwng mamani suk twi chuya twi khe chwng khairolainai hwnwi kaisa decision nawi chwng tini oro tabuk nok kisa khairolainai hwnwi bachalaijak jotono chini Tipra Mothani adongrok. Tini orok nirok to chubachu khailai phai phaikha, nok kaisa de, oro tini nirok tangwi chubalainai tei chamung nungmung sa de nirok oro kisa swk rogwi kwlang thanglainai rang puisa sa de botono twi khai khna. Chamung nungmung tole chwng bo aswk hothat babe se omo decision nalaima ba, chini oro bo aswk omo rang puisa rok bo kwrwi laijak ba, chwng apatot tabuk nok kaisa tangwi rwlaigra sinai. Hinkhe pore rogo chwng je chini thansa tongsak, chwng chubachu naiwi, chubachu khaiwi thanglaibainai hwnwi ang jotoni thani ani asa tei koimung. Hinkhe chwng bwskango tei khoroksa jaga nok, boni bo emon ochol babe no chini khobor sogwi tongphio, chwng bono bo tak bwskango hai hai no khwna sonwi ni bisingo chwng bono bo chubai rwlai bai phinai. Hinkhe oro tak Baraikapla nirokni kamio to kwbangma omo hai kwrwi nukhung teibo tongkhona, hinkhe omo hai rok khe nirok tini chini bukhukjwk okrajwk Simul Rani Jamatia no chubalaima hai khe tei kami rogo nirok kaisa kuisu chubamani taklaini bisingo bo hai rok de tong chubalaima rok? Chubalaima tole chwng kwbangma chubalaikha. Emne mai ramani season o bo chwng hai no boni nukhungo ekdom boni mokol rok nukya karonwi bo mai rok ramaiya ba nogo chwla rok bo kwrwi ba bono chwng mai rok chuba phoro bo chubai rwlaikha. Hinkhe mai naphuru bo tabuk nagwi rwlai phaikha, hinkhe tabuk nok bo obostha, nogo bo tak chwng khailai tongo je chwng masa. Hinkhe chwng bwskango, mane chwng kaisa bubagrani warrior, bubagra chwngno phwrwngo. Chwng je borok choleya no chwng chubachu khaiwi, joto pal bai khlaiwi, khaiwi thanglai bai janai. Je chini bubagra tongsak chwngbo tongnai. Jodi pore o bubagra kwrwi khe hinkhe tole chwngbo samaya to, phano chwng bubagra no nahar tonglaiwi. Hinkhe chini hani nokphang je jehetu chwngno sikha rwi tongma ba, chwng hai kheno borokno chubachu khailainai hinwi chwng lamok laijak. Khe belai belai khe hambai borok nangkukmani kok sai khwnarmani sanno. Hwnkhe teibo omo hai chini Tiprasa rok, chini Tripura hasteo kwrwi nukhung rok borok tongbaijao. Haini bagwi ani Twimwk channel ni phaising twibo nirok janja amchaio omo hai rok tongbai khe nirok chubajabaidi, teibo chini Tiprasa rok machaya manungya omo hai rok kwbangma tongo. Nirok jaga jaga nirokni amchaini borok rok chini Tiprasa rok kwrwi nukhungni borok rok tongbaijak khe nirokbo borok chuba twi kheno nirokbo thangwi jotono chubaijabadi hwnwi ang ani Twimwk channel twibo phaising twibo jotono koijao. Nirok nai tongmani bagwi tei waisa nirokno hambai.